Hamu kadongan molota jaha bukuna badiai tuk torop situ tudo di ka ayat doh akaturpuk taringot tu pemeliharaan manak pangaramotion di debata di jolma dohot bangso manak kuria na pinilina godak situ tu pangaramotion di debata di jolma dohot bangso na pinilina manak kuria na pinilina di dokod di hata Latin Providentia Dei, pemeliharaan Tuhan. Siang mulai ditiki di topa debata jolma na perjului tagan so di topa debata jolma nunga di parade debata saluhut akan narikot di jolma mulai siap panodang mulai sian aek udan mulai sian kasuasuanan akap binatang-binatang na di aek na di laut dohta kapidong na martonga-tonga langit sudah nai untuk kepentingan ni Zolma ay di hari paunopo di topa debata Zolma ditikiro aek nusumar taboto do buat cara di debata mangaramoti jala mermudu-mudu si Noak, si Abraham, si Jakob, si Joseph na digadi sa kahahana gabi hatoban tutano Misir gabi perdana menteri do imana ujunga si Joseph tabereng do hamu kadongan panurirang Eli buat cara di debata mermudu-mudu panurirang nai marhite-hite ina na bebelu na pugus ditiki mertabu di mana tu sungai karit taboto do pidong sigak mermudu-mudu imana mabuar roti doh juhud tu panurirang nai songonido lang ka apostel di permudu-mudu di ramoti songonido nang apostel ni halak batak imo puno metsen narotu tano batak mabuat berita nauli suak songonido nakita sude narosia kutatta na julu akan atorasta manangakahita may ro tu Jabodetabekon tarbuama pangaramoti na dihita luar biasa duda songonia kahuria tar 40 tahun dope huria dong di Bekasi di kota Dohot kabupaten jalanunga cong-cong gari jana bulun nih di Jati Asion luar biasa pangaramotion di debata Providentia Dei hita mama boto tersongod dia maperota na julu tu Jabodetabekon gomos do di tiop rohak kuahana di dokon ni Jenderal Luhut Panjaitan ditiki bona taon di kantor pusat ni HKBPH di dokon ni mana ayang gua kahalak batak luar biasa do ninna apalagi na Rosia kitaon satu Jakarta adong gonna hulam model dengkulor ro ninna alai hita mamemereng ngulutan wae dakku boto manang nahayay tanya kok kamu ali tu habay mahami songonod di Jati Asion dakku boto alay luar biasa alay ro Jenderal Luhut di dokon holasada do hagaliun ni halak batakin na ahamay olo mamake ilmu katak ninna ilmu sibagur tarbuay ilmu sibaguron molo sibagur marlange ipati urro tuzulu alaya samaju imana isipak tu habirang do tu siamun ninna
Ido asa songoni akka marga-marga ni halak batak ke Jakarta marbulan ala maril musibagur ninna. Si para tete honot tadon asal margugu hita. Unang mamake ilmu katak manang ilmu sibagur. Alay marsadani roha. Ay luar biasa do pangaramotion ni debata tu hita hamu kadongan. Songonido nang itikini si Musa dipilit debatado bangsa Israel gabe bangsa hapujungan na luar biasa. Jadi sabutullah hola siap pamiliton ni debata tu hita tungit ko patut do hita madok mauliate tu debata tabereng majo tarsongo dia do pamiliton ni debata tu hita marak tu bangso Israel tazahajo 5 Musa 7 ayat 6 satu ayat uelui asa tabereng jo hamu kadongan asalam serep rohatta 5 Musa 7 ayat 6 satu ayat uelu ahadi do kondisi hamu kadongan 5 Musa 7 ayat 6 satu alu buka hamu majo iPad suci munai ay di HP nuaing ngaheba nuaing akka Bibilon asa tajaha jo penuh semangat majo hita majaha asa tung maroha mauliate hita tajaha majo 5 Musa 7 ayat 6 sada 2 tulu ay bangso nabadia doang koho di Jehovah de Batam nunga ho pinilin ni Jehovah de Batam sian nasa bangso akan aditanon gabe bangso hapujungan na pitu dada ala tumorop hamu sian naka bangso na asing ubain na dihaholongi Jehovah hamu jala dipilit hamu ay hamudo akan mehmet sian nasa bangso ayat welu tuksian holong ni rohani Jehovah do midahamu asa dipahot ibana huhut wari nok pola mawarihon na tuwa pumuna bayan ditugihot Jehovah hamu ruar marhite siat tangan nagogo jala ditobus ho sian bagas perhatubanan sian si Parao raja ni Mesir buasa dipilit bangsa Israel dangala na hebat bangsa Israel daw ay mana do nom Mehmet kualitas na pa apalagi hatubad do hamu mazonaeng olodo hamu mabay parumay muna buru ni hatuban manakela muna anak ni hatuban tangongra hita mamilik jolma dang ala niya dang ala na hebat bukan karena ada apa-apanya dang adong tangarong dah huingop madojolo itiki doli-doli ba aong madongan nga buapuang nga deng kakarejom nga buhay ho manguli ba nga ba ay pili ba buru batahi ba diturningon do maaf mabapad dita nami ang gosong na uzora do marburu batak ay buasa ay holam mas dadado pe di mana kau kerja itu mana mobilmu itu bangnya termobil isukunin na dah baru tutuin na roha ala yang ku tuau song nasonggo berubah tak manukus songoniba ala potonganmu dora hebat asa itu risukun mana mobilnya itu na tuh ho dang bah angguau amai tamit doin ya mana lau sumber berubah tak kalau sumber buru Sunda do bayoi tersingot namai. Jadi hamu kadongan hita dipilit debata dang ala na luar biasa hita ala ni holong ni rohana do
Alani hamu kadongan iko patut tita madok mauliate tu debata Jehovah luar biasa. Ay molo jol mamamilit iko naongko persyaratan na. Iko jolo S2 inna. Dungi kon ipena di atas nito lukom mapitu ito rin na do. On. Iko marsyarat do. Anggo debata mamilit tita ng marsyarat. Molo dipilih debata ho na yung gabi ruas ni hagabi pejati asi. Dangala nung gajang-gajak tangyang musya na katangyang inasing para borgang lo pernaliledang. Dangala na burju ho. Dangala na lobi ubadiya ho daw. Alay ala holong rohana. Alanido asa di dokon hata ni debata hama kadongan molo di pesalmen 136. Berkamu aja pesalmen 136 mi 26 ayat doi 26 ayat alay ganu payat di dokon disi hodola Adonai kitop kile olam hasdo. Oh, give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endureth forever. Kile olam hasdo, ganu payat. Bahwa kasih setianya kekal sampai selama-lamanya. His mercy endureth forever. Luar biasa deh. Jalai do memang kewajiban na persea. Molo di sana Tesalonik 5 ayat 10 lalu ahadi dokon apostol Paulus tu gereja sepanjang zaman. Sebagai pribadi orang percaya dan persekutuan orang percaya ahadi dokon en panti oi haristeite ninna. In everything give thanks to the Lord. Dalam segala hal bersyukurlah kepada Allah. King James Version di molo Revised Standard Version asing musero behatana. Give thanks to the Lord in all circumstances. Dalam segala keadaan. Mengucap syukurlah kepada Tuhan dalam segala keadaan. Alani manang buape pugusmu. Godang ko alasan burwe madok mauliat itu debata. Manang buape posini sahibmu. Mulu jujur ho. Godang gope alasanmu madok mauliat itu debata. Bersyukur kepada Tuhan. Manang buape terpurukmu di nguluon. Cukup banyak alasan kita bersyukur kepada Tuhan. Ayaw ko pe namak kaholongi kita. Adong dope hahang kita, adong ko pe keluarga kita. Tukso adong ko alasan ta somandok mauliat itu di batahamu kadongan. Cukup banyak alasan kita. Jala halak na bersyukur di dalam hidup. Somalaon akan positive thinking don. Berpikir positif. Jala halak na berpikir positif hamu kadongan tahan banting gon. Dia mampu menghadapi segala macam kesulitan. Dohot keadaan. Jala da ngulu stres. Benget dui. Mergogo dui. Zalay ngoton nido songon na tersurat di Rom 12 ayat 12. Ahadidok disi. Rejoice in your hope. Be patient in tribulation. Continuing remain in prayer. Marlas ni roha mahamu makirim. Rejoice in your hope.
Benget di haporsuhon, be patient in tribulation. Jala manok tong mahamu martangyang, continuing remain in prayer. Odong ulo niya kana porsea. Jala tahan banting kui. Kira kamu memertulu 150 tahun. Huria sebagai agama terlarang di zaman ini pemerintahan Romawi 250 tahun alai gereja berkembang dakola Bibel madok songoni akahli sejarah pe songon Flavius Josephus ahli sejarah di Yahudi tahu siapulu di dokot di sini. Luar biasa do halak Kristen oninna. Ngai persilakon pemerintah Rom Yesus. Alai pengikut nalam toro. Alana dirokon nasida mula mangolu do Yesusi. Nak pesai ditakupi, nak pesai dibunuhi, nak pesai dilelei. Lap tutorom manasida ninna Flavius Josephus. Dakolani. Ahli sejarah ni rompe didokod di hamu kadongan Cicero, Claudius didokod di mana didok bahwa nunga dipersilakan pamareta gubernur Silatus Yesus nasidai ala itung longang roha ay say maredei manasida ganuk manugut ninna songon namarede tu dewa ninna do mabay ni atik tungi mana do Mesiasin na muse songon ito nang ahli sejarah ni Yunani laos da tutup Bibel tay ahli sejarah makatidakon dirokon ahli sejarah ni Yunani sian samonasa do hamu kadongan naman uratto ni sesarahi didokon anggo hita halak Junani ngai pabolok ko nakahalak Kristen nakadewa-dewa tai Zeus, Venus, Mars ngai pabolok ko be ngagabi tu Yesus Kristus salahi beribadah ninna tak tersangkal ni sejarah noni ala buah ala marlas ni roha makirim benget di haporsuhon jala jugul martangyang iru hamu kadongan tahan uji doon di sida tahan uji jala somalla akahalak na bersyukur madok mauliate di nguluna hipas doi parrohau kamu ma akajol mana bersyukur tak pitor hatofi madua daong akai natta na madok say marroha mauliate bere kamu wakamang ikut tababagak akai natay nak pelam matua lam uli parroha kamu ma alaya kazol mana marungut-ungut margacang mucung nga tujolo bah nak peratto sigung nga gaberwadoi jay hamu akai nang madok mauliate hamu asa tababagak kamu dibere nga kamata ido akahita maope parroha kamu akan gotakur nak pehola marede do nasida bersyukur belum tentu ganu pari ikut tebaba kejala tebaganteng aina mauli-uli ni kaperkuri nak kikuberik sa julun ido lam ringkas mahamu marede lap sehat bahagia hamu kadongan ido Buasa polai ko bersyukur hita alana perjolo si tangi hop tangi yang gode batatta asing ko itu akka ahado guarra akka patung-patung akka dewa-dewa ni halak nasing sia kau do dibaen akka gana-gananon sia batu marmata do alai dang mernida marpingko ladai dang berbinege aong kopat na alay dang boy merdalan aong tangan na tung marhua dang iboto alay ang ko di batatta
di luar di batas ruang doh waktu doh, beyond space and beyond time. Luar biasa doh debatat taida. Dalam waktu yang sama di Rawalumbu no yang debata, dalam waktu yang sama di Jakarta doh, di luar negeri di Banua Ginjang, dan dibatasi ruang doh waktu. Ditangiot do tangiakta, ay nahatsitan mulu dicueki halak kita. Hamu mazok kay nang heado hamu dicueki ninat amata, kan hatsido kan. Inang inna rupani amang inna inna mata rupani bamangan maho hus inna muse panahatsitan ida mulu dicuekin jalarak peduli dungi Roma hamu muse tari bebek kamu mamersahit amang ngahatsitan lo mate ho inna muse abago ya mang angko debatat tadang dang ulo cuek debata jaladang bosan di mana mebege tangyangmu laos terus ako martangyang ay natakang may natau do amat tau pas ay holan na martangyang inna ay holan non na mapatangi-tangi dangin na debata si tangihon tangyang jaladang umuse dialusi do tangiang jalabuay mana mangalusi tangiang tungsok kallo pangalusina di hati Indonesia di doko dahsyat pangalusina dahsyat naon si mata mau latusan luar biasa jala adil Ido asa didokon hamu kadongan tersongod dia sifata alus ni debata tar maul sifata atusan aong madok songonon if God answer your pray yes molo dia lusi debata tang yang ya adok pangiduammu beres main na debata aong ko sakap madisida kolam mengalusi asa buado asa lam mator sejalalam tangguh haporsyong molongi tangyak koko ipangidoho tu debata diului debata ingot asa lam tangguh haporsyong lam matoras lebelga imanmu dungi muse if he delays he is increasing your patience molo di dokod debata tu ngatang yang ni hamu kadongan pai mazo daksonari aduh sakap mi debata di si asalam benget doho asalam sabar ali Tuhan nga matoras burkon iya tu ngitor patong mazo helak kunian bai mazo inna Tuhani asa sabar roh asa benget molodak Victory Leon and if he says no he must has something better for you molo di dokod debata tutang yang mi dang no inna tutang yang mi dangi leon maksudna na naing leonon di debata do na uteng kasian na pinangidomi songonido pangatusin ni na porsea molo say di pangido leon mazo Tuhan daw inna nanaing nadumengganido leonon na ay luar biasa do burjuni tu hatao ay sabutullah halak Kristen na mana paling bahagia di Purtibion molor adok kalak Kristen na so bahagia adang binoto Kristen kareng-kaleng gui Kristen ebel-ebel dangahay ay natabuan na martuhani tarsongunaw kan
Kan nata buat kuilala na martuhan ni. 75 tahun do peni anu umur. Ala yang ko pandokon di solmai sahira na marumur 5 tahun do pe amak pedita bain na. Imada ala ni do ngahuban naik program 25 tahun nahi asa 100 agiat tungileon niku do. Tarsingon namai. Tabuan na martangyangi. Dak pola na pabuah-buah huniba. Tung berek kamu makabur buku detai. Dohot buku nyanyian HKBP. So tung ipikir kamu hola nala ni balik ni meja iba makarijoy daw. Persitu tuon martangi yang doh mersinggang gui. Tiap kalimat kesaksian ni hapor siau kudui. Jala mololo moro hani de batang mahutabay na yung edde 115 na asa 1021 detay. Masuk dokumen ke-9 ni rapot pedita HKBP di tahun 2022. Ia tunggi pasau tuhat tama. Ipe ulaon ni tangiang gue. Jalarang mernaluzo makarizui daw. Turus di bagasan ketekunan hama kadongan. Imatabona. Jala habisi muse muse. Atik buah martangi ako. Ay sonia tu sa songgu na nitangnya mo pasayten yang yakko do dangong manangaha. Sotung nimu. Dino ko pertangiak songonon. I ask for strength, and God give difficult things to make me strong. Ninna hupangido gogo siya debata alay kesulitan do leo debata tu gogo do hupangido hape di leo debata kesulitan maksudna asalam mergogo asalam mantap asalam tahan banting nak pedileo debata kesulitan. Aung muse I ask for wisdom and God give me problems to solve. Hupangido do hikmat siya debata. Hape kesulitan do ileo debata tu asa buah asa mampu menangani akan suliti. Jadi memang kahalak Kristen nabi sugui itoriatu sido sakam di debata ibangido do kebijaksanaan hikmat alai justru kesulitan di patongot debata asa boy tatangani kesulitan ini. I ask for courage hupangido tu debata asa dileo tu semangat do kemampuan manangani akan sulit. And God give me dangers to overcome. Hape bahaya do iliok debata dua. Hupangido keberanian, dohot kemampuan. Hape bahaya ipatongon. Asaboy hutangani jalahu hamonakon. Bahayai. I ask me prosperity, and God give me brain and brown to work. Hupangido donian asa dileo debata tu hamoraon rezeki. Hape dileo debata. Utoh go. Dohot kekuatan, dohot tenaga, asalam bergogo mangula. I ask for love. Hupangido asa dileo debata tu jol manapatu taholong aku ninna. But God give me trouble people to help. Hape justru ipatongot tu jol mana menciptakan kepersoalan.
Hupangido do zolma napatut haholong aku jalan aboy mangurupiaw niyan. Hapay di leon debatatu au zolma si ciptaho na kapersoalan asa boy asa hurupi mana. Luar biasa do halak Kristen ini. Mangatusi alus ni debata, alus nasokal, jawaban yang dahsyat, jawaban yang adil. Jala di leo debatado tu hita hobar tu kebutuhata, dan hobar tu keinginata di leo debatado hita, alai kebutuhan do. Marasing-asing ko kebutuhata beda. Tu kita nuang suami istri ama doho ina asing go kebutuhan ni natta asik kebutuhan kan asing musai kebutuhan ni anak kota alai rap dilengkapi debatadu itilean kebutuhan ni jala adok sada hal na luar biasa ahai olo debata mengampuni akahasalata akadosata hita mazunuang akaise mahita na soha merdosa dangaung rana barani mertudu adong bedo ara akka pengalamatta akka masa silap na mungkin sangat mempermalukan dirita maila hita mulut taingot alai diampuni debata oleh mana mengampuni tersongon na tersurat di Psalmen 120 ayat 30 doi ahadi dok di Psalmen 120 ayat 30 hamu kadongan tabereng mazo luar biasa na moloboi tatu si hamu kadongan balgani dengga basa ni debata na mengampuni akadosata ahadi dok di Psalmen 120 ayat 30 ahadi dok tazahazo sada dua tolu molotung majujur hoa le jahoba diakka dosa tungi semana-manahan jongjong ali Tuhan isa naman ha jongjong molo dibalos tu hita salata alai diampuni debatado hita asa songoni hita ganu tu manangisepe manak tu patitata manak tu situata manak tu inata jabuta tu hula-hulata simatuata helata mengampuni jalai donang diajar tuata Tuhan Yesus di hita sesama dosa nami songo panesa nami di dosa di dongan nomor dosa tuami at juga saya di balosod debatatu hita dosata ay mampu hita jongjong mampu dope padita duluk 1000 di sojong-jong merjamita mampu dope situai maraged danakin do majahatikting kecet saya na ibaid do na diampuni do hita ya do kamu akaparkuri tahat dope hamu merkur at sugari dijusur debatak kadusamu bangku kormudai dah merbidua guda mai terhupa pipit do nakin mataku ganu merkur hamu ala nita buni demunai alai ala boa ala nai sesai de matado dosamu ido sasape pipit tau menikmati demunai acugari saya hupai ngoti ya kaberdosa dosudion na gura kecek nion niku babur langko ramataku mamereng doa kapartahi bayan now apalagi hamu kainai apalagi kainaon say do past oriented do natong sudion nga 5 tahun salani amatay nga meron soba-soba amatay saya sama dosa kidai nang kain na alay nga 5 tahun kan 5 tahun nasalpo kasongnod do kan inang se takya selesai persoalan ay na huwe do huy ngondo pe 3 tahun nasalpo ipas tapo hurupu inna ay nga selesai be 2 tahun nasalpo
songono doi adong mahea Romo na matua lau menyeberangi aik mana sida baca yaw mana boru na uli anak boruon asi rohani romon ay boleh sono na ikotonu masudia bidnai Romo na matuaon iya bing mana boruon tu beriba Badung dia bing Romo na poson saya baru ngutungun mah percuma do Romo na metuaun ia bingona na boruin na saya baru ngutungun ngatolu kilometer na sida berdalan ba saya baru ngutungun Romo na poson Romo na metuaun ay sojo puang ngahuda di konakin tolu kilometer na salpu ada bori bahape saya di babi ngabi ko puang ada bori satu sonari ayah do maksudmu inna Romo na metuaun Jayong kosongoni ala binoto dosa di dongan 5 tahun na salpu bahasa di babi ngabing dosa ni amat tahun apa itu hatta ngai saya to ngamaru laun nabadia itu kinatal bahasa itu ngi babi ngabing dosa ni amat tahun rupani lacotaha di mana mamereng amat tahun buri apus masongono col mainna hati-hati angko de batatai di sesa dodo santa sude jaladungi muse tuhatai dia mau menerima kita sebagaimana kita ada aido di dokon hamu akadongan nadi ayat 5 dia mau menerima kita sebagaimana kita ada untuk masuk ke rumahnya dan menikmati anugerahnya sampai kenyang sampai mahapita dijabunai hape berdosa do hita oleh mana menerima hita sebagaimana kita ada bukan sebagai ada apa-apanya kita ikosong itu nak kita dijabuta waduh akamat tamat jalo inat sebagaimana dia ada bukan sebagaimana aku kehendaki hidup tuh ayo sudah sadok songoni dah tua nggak tahu 20 tahun merumah tangga lacohe aman holen na berbedai alai saya bertubuhan anak kona kenapa karena dia tidak mau menerima istrinya sebagaimana dia ada tidak mau menerima suaminya sebagaimana dia ada tapi sebagai ada apa-apanya dangat tuh bamulu songoni mazoru panina tahulan namutung ulaunna bajalo masih bagaimana dia ada hasabab pumai ay toy ma mulu sumutung ganum manugod na pasuak-suak kun na may tornimu unang itor mebelu kan songoni amat tai holan na remengon ido pilo kepeng dia bertanggung jawab nih hepengos sainda baju mah terimalah amat tai sebagaimana dia ada bukan sebagaimana kau suka jangan wabe no mengubah zolma pertubuh na pengasongoni di bait debata bahasa bapomba ay napinadumo ni debata dan jadi sirangon ni zolma jadi sotong menyesal hotu amat tai ala say riting-ritingon amat tai wabe no jalo ma sebagaimana dia ada songonido anak kota songonido helata mataw mau gabi helak kun na buri apo sonunak pulanimu ba memang na songonido helat tay babwa non sabab marohat tadi si bersyukurlah kepada Tuhan idot tongga alay bado hita bersyukur bado hita madok mauliate garar baga-bagam tu di bata bayarlah najarmu kepada Tuhan mungkin dak pola rahyam bernazar upamana molotobus proyekon leono kudo 10% untuk pembangunan di gereja molotohore tong bayar alay nak soy mekon nazar mudang merdosa hodisi
Alai persoalan na Saudi hoti nga adong ko baga-baga tu di mata. Ingo may tik makatid ako kaporsiyaw ko. Baga-bagam. Ikong gabi ruas na burjo ho kan. Karar mayat to. Aw porsiya di mata jo ba makatid ako kaporsiyaw ko. Jajim. Jajim itiki martupol ho. Hitekek ko. Haro songoni adong ahli hukum. Jadi iudang mau tu pesta kawin ni anak konna. Badang boya wala kebetulan aw mulauku. Ba maaf mamang badang boya roto pesta tay niku. Ato ay mahuboto do sibuk banditay. Alayok suku-suku kutuho. Idi ado ho martupol na zulu. Ahay tekek ko itiki na martupoli. Alay mo asabay nung anak ko mudang ihagabibi, mamasu-masu. Buano pertanggung jawabanmu sebagai pengacara ho puang. Inatinek kemi. Ba't di daw nang macoba? Hindi mana? Pada ngetuk gawah. Ang kunay tinek kemi di kemertupol ho do mamasu-masu. Ikong gabi ruas na burjo do di hagabibi. Habe puang. Badangi hagabibi humway ko. Gabi tu harismatik ko lau puang. Gabi kote-kote ho niku. Baga-bagam. Songonilo hitak kapar baju na botaron. Kapar baju na biro. Padita do perhalado di huria. Itiki ditah piso gabi perhalado. Baga-bagam. Karar. Pay maso-iso izo ho tu surgo. Ay tungkoy ko juon na hitat mo situ surgo. Pertanggung jawab punot tari. Baga-bagam. Garar. Ido nazarta. Nunga dibigi ho jami taon. Nunga dibigi ho jami taon. Buah maho matok mauliate tu di bata. Siana dekan di basana.